Pakhat te kan pariatnak pa halmi ka vun hal ṭhan lai. Elvis Thang ti si. Elvis Thang nih halmi John dal 20 cang 20 le cang nga ah khan Jesuh nih hin a hma kha a hma kha fiang tein a piah tikah mithi cheukhat hna hi pum cheu bangin a thimi an um tikah hin van an kai tikah pum cheu in maw an kai ko hnga? Si kan Bible ca hi zoh lengmang tikah khuaruahhar ngai cu Bawi Jesuh Khrih kha a tho i Thomas kha ka kut hma hi zoh tuah, ka hnak an ka sawhnak hi zoh tuah, zum loin um hlah, Jesuh ka si tiah a van ti tikah khan Thomas nih fiang pupin Jesuh cu a hmuh i a zumh tiah aa ṭial i Thomas caah cun hma kha a herh rih men ko lai. A hnak an chutnak hma kha Thomas caah cun a herh rih men ko lai i Jesuh cu Pathian a si caah khan Pathian nih hi pa hi hihi hmuh a herh a ti caah a hmuhtermi a si ko lai tiah ka ruah. Cun pakhat pahnihnak ah Bawipa Jesuh Khrih kha kha lio ah khan van ah a kai rih lo. Van ah a kai rih lo i ni 40 vawlei i a um lio ah khan kha thil kha a cangmi kha a si. Sinain Cathiang hi a tlangpi in kan zoh tikah van ah mitcawt um ti lai lo, kebei um ti lai lo, pumtling lo um ti lai lo i cucun ngakchia um ti lai lo, tar um ti lai lo i van ah hin cucu kan i ruahchanmi ka chim hmasa bantuk khan Adam le Evi a rak ser hna bantukin dawh taktak tling taktak in van ah hin kan um lai ti hi zumtu kan i ruahchanmi a ngan bik cem te cu si. Asiah cun uthawng kha cross question in ka duhmi cu ni 40 chung i a hmape a um caah khan ni 40 ni 50 hnu i Pentecost ni hnu khan cun van a kai hnu khan cun a hmape a hung lo ti kha cu na chim duhnak cu si cu si hlei lo. Si lem loin taksa Thomas cawnpiaknak ding caah khan a si lai ti kha kei ka ruahmi a tam deuh cu si. E Thomas cawnpiaknak a si caah khan van a um kai hnu ahcun a hmape kha um cu um ṭhiam lai maw um ti lai lo dah? Bawi Jesuh Khrih i a kan khamhnak hmape hi um khomi si ko. Anih hi Pathian a si i a rak kan khamhnak hmaneh le a hnak an chutnak hi biathlam zong nih zeizong nih a langhter bantuk cathiang ah um pah lengmang bantuk hin um khawh dawh zong si ko. Si uthawng kha a vun chimmi le a ngaitu kan vun i fian deuh nakhnga ding ca ka vun ti bia si. Uthawng ti bantukin Jesuh i a hmape le a hnak le a kut i thir an khenhnak hma hi Pathian nih a hloh khawh lo caah si loin sunparnak hmape an si tiah ti u selaw khi kan palh lai te ka ruat lo. Anih i a hmape kha cu khi sunparnak hmape nan ca ka thi tinak tette sunparnak hmape phun a si caah a lo awk a lohnak nakin a lo a lo a rak lo lo kha a si awk hrimhrim a si. Thomas a pi pin ah khan Thomas a piah bantukin van i um zungzal zungzal tiang hi fapa misual mi hna ca i thihnak a tuar hmelchunhnak caah hin a hmape hi cu a um hrimhrim ko lai. Zeicahtiah cun ai thawhpimi sunparnak pum ah hung langmi si tikah ti kha uthawng chimmi kha ka vun dirkamh ngaingai ve. Cun a pahnihnak cu maka kha reference an lak i Jesuh zong kha vawlei ah hma a inmi kha ai thawhpi chih i a hmape kha ai thawhpi chih i cu bantuk cun nihin ah kuan hma maw hriam hma maw cun hriamhma kan in ruangah kut le ke mit le hnar cheubau kan ummi pumtling lo khan maw kan thawh chih te hnga ti kha Jesuh i a tonmi hmape hmang khan a vun lak i uthawng chim bantukin van ah hin bawhte a si a thimi zong bawhte peng selaw mitcaw hna khan mitcaw peng hna selaw cun khuahmu lomi hna cun hnachetmi hna hna chet peng hna selaw kut ke tlamtling lomi hna kut lo ke lo khan vancung ah khin va um khi va si seh law van hi zeitindah muisam a ken hnga? Cucaah cun nihin i kan pum a tlamtlin lonak vialte hi sualnak nih chuahpimi lawng te si. Pum tlamtlin lonak zong sualnak nih chuahpimi si. I sualnak nih chuahpimi ka ti tikah kan fale khuan hmuh lo tikah a nu a sual ruangah kha theng a si ka ti duhnak si loin vawlei cung i a tlungmi nganfahnak le retheihnak zeizong vialte kha sualnak a theitlai a si. Sinain sualnak a um ti lonak a pennak chungah kan va luh tikah cun sualnak nih chuahpimi pum tlinlonak vialte kha an tlin cang hrimhrim awk a si ti cu a fiangmi si. Mitthli zong a tla ti lai lo, lunglawmhnak he kan khah lainak dirhmun a si caah au thawng chim bantukin kan no lio i Eden dum cu Pathian pennak hmelchunhnak si bantukin Evi le Adam sual an rak tluk hlan i Pathian nih a rak dirtermi hna dirhmun bantuk kha van in kan tlun tik zongah kan si dih te lai. Fawinak cun keimah zong hi ka sam special si te lai tinak si cu. Zeizong vialte kha fully restore khi tlamtling tein a chambaumi vialte kha tlamtlinter ṭhan a si hrim lai ti hi tawinak in vun chim ka duh ve mi si.